بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Yang dimuliakan Bapak Pengurus Musala Muhajirin beserta jamaah, bapak-bapak dan ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, yang mendirikan salat tarawih sebelumnya Isya berjamaah di musala kita ini dengan tekun, tunduk, ikhlas, tawaduk, penuh rasa takut dan penuh rasa harap. Itulah sebenarnya beribadah. Takut ditolak Allah dan berharap diterima Allah. Perpaduan antara takut dan harap itulah yang menjadikan kita semakin khusyuk. Semoga semua ibadah Bapak dan Ibu dan kami yang baru datang diterima oleh Allah. Dan kita harapkan semoga kita dapat pahala malam ini sebanyak tetes hujan yang diturunkan Allah. Amin ya rabbal alamin. Lai sehat sia, apak-apak, ibu-ibu? Ba mangko bagarito jo iduang baru. Kalau di urang lamo, garito no. Kini nan lah dipamode namonyo. Ado masker. Ya kan? Nan biaso kan paruik anak ketek nan diagiah garito ko. Ah, sajak covid itu muluik awak. Tapi ndak baa tu, ganti cadar. Ya kan? Karena perempuan juga disuruh bercadar, cuma modelnya yang beda. Mudah-mudahan kita terhindar dari segala macam virus. Tapi virus yang paling berbahaya itu bukan corona, bukan covid. Tapi apa? Virus yang dibisikkan oleh iblis ke dalam hati kita, sehingga hati ini durhaka kepada Allah. Namun anehnya, setelah iblis itu berhasil meniupkan virus ke dalam hati kita, tapi ketika kita akan meninggal, kita menyesal. Sehingga minta balik hidup ke dunia ini. Itu ndak satu surat Allah berfirman. Dalam surat Sajadah ada, di dalam surat An-Nur ada. Ya kan? Di dalam surat Al-Mu'minun juga ada. Orang yang telah hampir mati minta dihidupkan kembali. Kalau dalam surat Sajadah apa? "Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim." Sekiranya kamu melihat orang-orang yang berdosa itu menundukkan kepala mereka di sisi Allah. Sabananyo kalau urang sombong di dunia ko, Pak, kapalonyo kan mancorongak. Dikacak bak langan lah bak langan, dikacak batih lah bak batih. Basutan di mato, barajo di ati, ndak ado urang nan sagaduak awak. Iya kan? Tapi ketika kita akan mati, orang yang congkak dan sombong itu menundukkan kepala. Ndak sakadar kapalonyo tunduakan doh, mambana. Kalau urang Padang nyo, yuk babana pokok Padang. Ha. Apa katanya? "Rabbana, ya Tuhan kami. Absarna, telah kami lihat, ya Allah." Apa yang dilihatnya? Kalau dia yang sombong itu, dia sudah melihat bagaimana gejolak neraka. Sudah diperlihatkan kepadanya ketika akan mati itu. "Wa sami'na, kami dengar, ya Allah. Farji'na, kembalikan kami, ya Allah. Na'mal salihan inna muqinun. Kami akan beramal saleh dan mayakini. Tapi lai amuah jo Allah mambaliakan? Ndak. Karano aja lah sampai. Iya kan? Ah, kemudian dalam surat Al-Munafiqun ado lo tu. Manyasa ndak basidakah. Manyasa ndak bainfak. Ah, katonyo ka Allah. Allah manyuruah di ateh, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Infakkanlah hartamu sebelum hadir kematian kepadamu. Itu ndak didengarkan semula. Ndak didengarkan, bertahun-tahun ndak didengarkan. Malah puluhan tahun ndak didengarkan seruan itu. Tapi biang ka tabuak, gantiang ka putuih, rantak panyudahi tanun, kilek panyudahi ujan, malaikat maut lah tibo, ah, katonyo. Minta tangguh kematian. "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Bagaimana kalau ditunda kematian saya, ya Allah? Saya tidak berinfak sedikit lagi. Semua harta saya akan saya infakkan. Tapi tundo kematian kami. Apa kata Allah? "Wa lan yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha, wallahu khabirum bima ta'malun." Seseorang itu apabila sampai ajalnya, ndak bisa ditunda lai. Ambo ka lah sampaian di ayat di ateh, bangko ndak ang dangaan kecek Allah. Kini mati se lah ang lai, cek Allah. Nah, tu kalau inyo laki-laki tu. Babayo ndak kalau awak sombong ka Allah? Babayo, bapak-bapak. Babayo. Makanya jangan sombong kepada Allah ini. Kita dilatih beribadah ini untuk merendahkan diri, untuk tawaduk. Dalam prakteknya, ketika kita sujud, randah kaniang awak dari tumik. Kalau imam pagi hari Jumaik tadi mambaco surek Sajadah, "Wa hum la yastakbirun," kecek imam. Mereka tidak sombong, maka kita langsung terjun ke tikar ke bawah tanpa rukuk, kita sujud. Sajada wajhiya lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ah, baru bangkit baliak ka ateh. Baco ayat baliak, nyo sambuang dek imam, awak manyimak. Di kalau awak di lakang tu, ibu-ibu, bapak-bapak, jan kareh-kareh lo awak maco. Taganggu imam di muko. Tadanga di awak salah. Kan banyak nyo. Asyhadu an la ilaha illallah. Ah, muncuangnyo pun jariang lah tu. Wah. Ndak paralu awak makmum tu mangareh-ngarehan do, tadanga di awak salah. Bialah imam sorang. Kan ado urang, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'." Ndak taganggu urang kiri kanan. Hah? Jadi, "Wa hum la yastakbirun" tu mereka tidak sombong. Sombong ko ndak ado nan salasai doh, Bu. Bara macam sombong di ibu ke? Itu kana kaji 4 tahun nan lalu, kai? Nah. Abih ambo kana baliak. Partamo, sombong sanduak dukuang. Kini baa mangko ndak takana di urang sanduak galo, Ustaz? Urang batanak jo rice cooker, maangek-angek jo magic jar, mangocok talua jo mixer, manggiliang lado jo blender, mambarasiahan karpet jo vacuum cleaner, suami nan gadang karengkang buser. Adi ndak takana di urang sanduak dukuang ko lai. Ikan karano urang ndak mangadang nasi lai. Di rice cooker aianyo diagakan. Nah, sanduak dukuang tu dibuek dari tampuruang sayak, dilicinan di ampaleh. Setelah dirauik, sudah tu diagiah batangkai jo batuang, dikabek jo rotan. Ah, dilatakan, disisikannyo di dindiang rumah. Namonyo tadie. Iya kan? Ah, keceknyo, ambo hebat. Waang pariuak awak itam tingga di bawah tungku. Ambo disisikan di dindiang rancak, tinggi darajat ambo. Ndak sadar sanduak dukuang ko doh, duo kali sahari maranang di aia angek. Iya kan? Batanak urang pagi, lah dikada urang masuak ka dalam. Batanak urang sore, masuak lo ka dalam baliak. Dek acok tabanam di aia angek ko, rotan lapuak, bilah pacah, sayak pacah. Kama badan sudah tu? Tacampak ka tong sampah. Jo sia badan ka mangadu? Mangkonyo jan sombong sanduak dukuang, randahan ati ka Allah. Tu nan kaduo, sombong kudo bindi. Apak-apak lai ado jo naiak bindi? Ah, sakali-sakali naiaklah. Ma nan manang antaro kusia jo kudo? Hah? Nan kecek kusia manang kudo, nan kecek kudo. Bab itu, nan kecek kusia, walaupun pitih awak dapek, tapi marasai kanai kantuik kudo, ceknyo di muko, cek. Kantuik kudo ko ndak bagarah baunnyo tu, Pak. Dijayek kanyataan, manang kusia, kalah kudo. Kalau di Padang ko, Pak, tampek kusia makan tu di rumah makan Terang Bulan di Banda Olo. Anyo mintak nasi ampera tu, dak apo nyo bao ka ateh bendi tu. Lai ado babasonyo ka kudo ko, "Asam badang do," cek. Lai ado? Ndak ado. Lah duo kali kusia ko makan ampera, kudo ko dapek sagu bacancang tu. Kok kancang lari, babuih aia salero. Kok talambek lari, cambuik gatah nan di arangan. Ndak bitu? Limo panumpang, bendi dielo, ciek panumpang, bendi dielo, paneh ujan, bendi dielo. Kok lai bebas se ndak baa doh. Awak dikendalian jo tali kakang tu. Ah, sudah tu mato ditutuik lah, kiri kanan. Ibu alah mancubo batanyo ka kusia, baa mangko mato kudo tu ditutuik? Alun lai? Ambo lah ambo cubo. Iya kan? Baa mangko batutuik nah mato kudo ko, Pak? Supayo jan nampak di kudo ko urang magiah pitih ka awak, cek. Indak marasai kudo. Ah, pitih kusia manyampai. Ah, kalau tibo di rumah tanggo, sia nan kusia ko, Ustaz? Nan kusia tu istri, nan kudo tu suami. Ndak ibu-ibu tu minto pitih, ha? Jadi, apak-apak sadarlah awak ko. Nan katigo, sombong padi ampo. Padi baisi baa nyo dalam sawah tu? Baitu nyo. Nan padi ampo baa? Mancorongak ka ateh. Baa mangko mancorongak, isi ndak ado. Ambo tinggi samampai gagah, cek. Waang pendek bungkuak. Padi barisi ko saba se, bialah, waang gagah tinggi, ambo pendek bungkuak, bialah. Kutiko manyabik, padi ampo ko tatap disabik urang, Pak. Kutiko mairiak jo malambuik, tatap diiriak urang jo dilambuik. Tapi kutiko maangin, sinan badan tasisiah. Ikolah nan nyo laguan dek Pak Zalmon almarhum, Ratok Padi Ampo. Ah, ka ditanyoan nyo lah maningga lah. Iya kan? Api baa lai? Alhamdulillah, di ambo lai dapek pantunnyo ciek. Ambo baco nah. Jadi, nan padi di, beko pantunnyo tu. Padi tadi ampo, nan boneh kama jatuahnyo kan? Ka lapiak kutiko urang maangin tu. Nan ampo tabang kalua dek badan ringan. Padi nan boneh tadi dibawo urang pulang. Lah sudah dietong urang zakat padinyo anak 10%, sudah tu dijamuan urang di eler, dikaka jo ujuang jari. Iya kan? Lah masiak ditumbuak. Sudah ditumbuak, diindang. Sudah diindang, dipiliah atah. Lah dipiliah atah, dibasuah dalam panci, dimasuakan ka dalam pariuak, ditanak urang. Diapian urang mananak tu kambang bungo limau, nasi tadi jadinyo. Dibuek urang sambalado, bakinco jo lauak teri, iya kan? Kemudian sudah tu dibanyak anak samnyo, diuwokan urang taruang. Kutiko urang manyuok nasi jo talua dadar, "Bismillahirrahmanirrahim." Bara baiaknyo nasib padi barisi tu. Tapi nan padi ampo tadi lah, bapaneh baujan di bawah jarami. Awak ndak dibawa urang pulang. Itiak ka lai mamakan, Ustaz, kok nyo makan itiak ndak baa tu. Itiak tu muncuangnyo pakai filter. Tantu dinyo nan ampo, tantu dinyo nan barisi. Ah, urang ko ka baladang lado lai. Nyo bakalah badan samo jo jarami, sinan baru maratok, ah, itu nan ratok padi ampo. Ah, baa pantunnyo? Lapeh nan dari Pasa Baso, andak manjalang Simpang Canduang, ka kida ka Pandakian, malang bana jadi padi ampo, niaik nak samo masuak lumbuang, disisih angin di tampian. Jadi judulnyo buek siko ratok padi ampo. Nyo urang nan marekam ko santiang mambuek judulnyo, Bapak. Awak usulan itu judul. Ah, jadi urang nan sombong ka Allah, tasisih nanti di akhir. Ado urang batanyo, "Pak Ustaz, nan manciptakan manusia tu Allah." Iya kan? Kemudian manusia nan durako tu nyo baka dek Allah jo narako. Manusia durako dibaka jo api narako. Ndak rugi Allah tu, nyo lah payah manciptakan. Ah, jawabnyo, urang ka sawah, bapak-bapak, ibu-ibu, partamo sakali nyo ka sawah tu, iya kan? Nyo lunakan luluak ko dulu. Ko nyo masuakan aia. Sudah nyo janam padi. Nyo siangi rumpuik nan mangganggu padi. Tu nyo agiah pupuak. Ah, kok ado baiko buruang nyo garo. Supayo jan abih di buruang padi tu. Abih ko lah masak nyo sabik. Nan nyo bawo pulang nan ma? Nan ma? Nan barisi tadi kan? Nan ampo tu nan nyo bawo pulang. Ah, tu. Supayo itu jo Allah. Sahebat-hebat urang ka sawah, ndak amuah nyo mambawo padi ampo pulang doh, Pak. Isi ndak ado. Ah, jadi urang nan dibaka di narako ko, ah, samo jo padi ampo tu. Nyo baka sudah Allah, ndak ado gunonyo tu. Karano ndak taat ka Allah. Jadi, dengan amalan-amalan Ramadan yang kita lakukan setiap hari ini, semenjak subuh tadi, kita sebelumnya salat sunat fajar. Mungkin sabalumnyo qiyamul lail. Mungkin sabalumnyo setelah baruduak mambaco Al-Quran. Sasudah tu takana lo di awak, ado di rumah nyo latakan di pangurus masajik, celeangan anak yatim. Di kami itu, Pak. Banyak lo dapek pitih itu, Pak. Paralon ko nyo potong di pangurus panjang wa, ah, tu nyo agiah tutuiknyo, nyo agiah bapo, ah, nyo antaan ka tiok-tiok rumah. Banyak pitih dapek jo itu, Pak. Ndak celeangan masajik, celeangan masajik ko kok jalan ado nan purak-purak lalok, Pak. Ndak nyo isi doh. Iya kan? Ha. Ah, antaan itu ka rumah. Iya kan? Iya kan? Itu di kami, di Limau Ani. Banyak isinyo. Walaupun pitih kato 100 kan, 1000 kareh tu. Tapi barek banyaknyo. Iya kan? Kalau celeangan di jalan masajik ko, ado urang itu-itu. Sajo kutiko celeangan ilang, lah talampau celeangan tu jago liak. Ndak siko, dari tampek lain. Siko mah ado urang macam itu. Iya kan? Akhirnya nanti amalan-amalan kita ini menjadikan kita berubah kepada yang lebih baik. Itu harapan kita, itu usaha kita. Untuk itu kita minta tolong juga kepada Allah, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Jan dibaco ayat tu kutiko salat, Pak. Di ateh kandaraan baco, di ma sajo baco. Kalau indak Allah nan manunjuaki jalan bengkok nan kito tampuah, picayolah. Ihdinas siratal mustaqim. Minta tolong ka Allah taruih. Ah, nanti akhirnyo awak barubah kepada yang lebih baik. Apa yang lebih baik tu? Ah, ko contoh. Di kampuang ambo ado ulek bulanceh namonyo. Di Padang dinamoi urang ulek bulu. Ulek bulanceh tu, kuliknyo samo jo daun kayu. Jadi, Jadi, nyo kalau ado di jambu paraweh, di jambu aia, ndak nampak dek awak doh, Pak. Nyo samo jo daun tu. Dan inyo ndak baniaik nak mamantak awak tu. Tapi di awak ndak nampak, tagisia. Ndak tangguang sakiknyo tu, kalau lamah lah darah, bisa baranti jantuangnyo tu, bisonyo. Kemudian, baiko lamo-lamo nyo maninggaan gata. Ha, kan gata siko nan nyo pantak tu, ha. Ha, digawian kamari, pindah lo nyo kamari. Bisa badan tu sambok bantuak gali gato. Ya kan? Ah, tu ulek bulanceh tu. Ah, sudah tu nyo curhat ka Allah. "Ya Allah, kalau co iko ambo taruih tu taniayo manusia nan mamanjek jambu aia ko. Ambo ndak sangajo mamantak inyo doh, tapi tasingguang biso ambo di inyo. Ya Allah, ambo ingin barubah. Kalau jadi ulek bulanceh ko jo ambo, banyak urang taniayo di ambo. Ya Allah, izinkanlah ambo barubah." Nyo izinan dek Allah, Pak. Kalua aia ludah di muncuangnyo. Aia ludah tu babanang-banang, nyo pintal jo tanduaknyo. Ah, berbentuklah dia kepompong. Kepompong tu sajo, Pak, kalau lah kaluanyo sinan, itu ka banang wol, Pak. Alah bamanfaat untuak awak tu. Aia ludah ulek tu nan jadi kepompong tu untuak banang wol. Lah bamanfaat untuak manusia tu. Bara ari nyo dalam kepompong tu manginap? 40 hari. Ndak ado pulang ka rumah bini lamo, ndak ado ka rumah bini baru. Nyo haniang se dalam kepompong tu. Iya kan? 40 hari ndak makan. Kaluanyo beko, Pak, lai ulek jo nyo lai. Lah barubah jadi kupu-kupu. Di urang Minang namonyo ramo-ramo. Malah itu dijadikan pasambahan adaik kalau urang ka manganangahan siriah untuak tamu. Adaik tamu dibawo naiak, sambah diangkek parmulaan kato, siriah sacabiak parmulaan baso. "Oh Sutan, iyo, ka barundiang jo Sutan sapatah, laluanlah, manitahlah Sutan." Ramo-ramo sayoknyo balang, badariang bunyi cingkariak, banyaknyo 44, maraok ka ruang tangah, inggoknyo ka bungo juo. Indah carano bukan kapalang, talatak di ruang tangah, di lingkuang urang nan rapek, barisi siriah salangkoknyo. Siriah nan elok sirah gagang, kuniang nan bagai tampak urek, sarupo kuku balam, daun salaweh kipeh Cino. 1000 dayang manggatiah, randah sakiro ka tajawek, tiok dijambo tinggi juo, jan ka ratak batambah mudonyo nan lai. Karano siriah jo pinang lah ka tangah, siriah mintak dikunyah, pinang mintak digatok, kunyahnyo kunyah niniak mamak, nak sanang ati si pangkalan. Cubo ulang baliak. Indah sayapnya kupu-kupu itu, berkilat dan berminyak. Dia hinggap di sari-sari bunga, bisanya nggak ada lagi. Dia berubah, sudah jadi kupu-kupu cantik. Manga karajonyo? Mairuik badu bungo. Jadi parasit se nyo? Ndak. Bungo tu kan ado nan jantan, ado nan batino. Bungo jantan di parak kopi, bungo batino di polo mas. Ndak bisa batamu. Kalau awak kan manusia bergerak, ya kan, ambo takana maso bujang lo, kalau ado manaksir ka urang, nyo sadang mambalakang. Psst. Maso ambo bujang lo, lah gaek ko tu ambo mancetakan sabanta ko tu. Ah, bungo ndak bisa co itu. Kutiko ramo-ramo tadi enggok, ya kan, di bibit bungo jantan, kakinyo pakai parakek. Lakeklah bibit tu sinan. Beko nyo tabang inggok lo di bungo batino. Saat itu terjadilah pernikahan antara bibit bunga jantan dengan bunga betina. Terima kasih kupu-kupu, engkau telah menjadi P3N kami, engkau telah menyambungkan cinta kami yang tertunda. Kutiko jadi ulek nyo babiso mamantak urang, jadi ramo-ramo nyo mahubuangan silaturahim. Amode itu awak andaknyo sudah dilatih badan puaso. Kalau jadi ulek juo, ah, itu ndak nakah. Jadi ramo-ramo lah. Tu contoh nan kaduo, ibu jo apak alah pai ka Pantai Gondoriah mancaliak baruak bacamin? Alun lai? Ah, pailah agak sakali. Pandainyo, Bu. Itu ceknyo. Ha, aja. Iya kan? Tu nyo pindah lo ka tangannyo. Ha. Lai ado parubahan baru sudah bacamin tu. Kalau andaknyo, kalau nampak dinyo tubuahnyo ndak babaju tu, batilanjang. Ah, kalau ado parubahannyo sudah mancaliak camin, iya kan? Tu painyo ka tukang jaik. Ah, ka baru aja tukang jaik. Baitu mah jo. Karajo ambo ajo kan tahu manjek karambia. Satinggi tu karambia nan ambo panjek jo, ambo batilanjang sajo. Urang mancaliak di bawah, malu ambo jo. Bueklah ambo baju gak sapatagak. Lai ado pangana baruak cak itu? Ha? Ndak ado. Ah, kalau ndak ado parubahan, wak sudah puaso, samo jo baruak bacamin. Saya doakan jamaah musala Muhajirin ini masuk surga semuanya. Amin. Lai ado kue, Bu? Lai ka tangah lah, lai. أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.